Wonder shall never end. Nothing wey we no go see for this our country again. Abeg, if you come across this video, try abeg make una share am, because this thing wey I see this morning, e fear me well well, e shock me, e shake my mind well well. I go salon this morning make I go make my hair. I just dey enter there, I come notice say one big man dey there. The woman there, leather, hair dey inside leather, inside leather. So as dem see me, dem no come continue the conversation. She just carry the bag, give the leather of hair, give the man. The man come carry bunch of money. If you see this money wey I dey tell you, carry give the woman. So after, I come sit down, I come like wan tell the woman say, "Ah, see wetin you go do for me o." Na one spirit tell me say, "Ah, why you no go ask this woman this way?" Na I tell am say, "Madam, na hair una dey sell na?" Na she say no, the man dey burn hair, say dem dey burn hair. Say abeg, make I just forget the matter. Na I say burn hair, madam. Wonder shall never end. My brother, my sister, why this thing I carry am come social media this morning? Na for me, you wey dey watch this video, make we save life, make we save ourselves from problem, from all these ritualists, nothing wey we no go see. Now, Yahoo boys, no be them again, no be them dey kill, dey carry spare parts, no be them dey handle runs girls again, street girls again. Now, na hair dem wan use get us. If you be man, you be woman, abeg, you go make your hair or you go barb your hair, abeg, jejely bend down, keep pride aside, abeg, pack your hair by yourself, make you burn your hair. This thing fear me this morning, e fear me. I tell you say the kind shock wey dey my mind up till now. I say I wan make trouble with this woman, but the man don already go. Abeg, make una share this video, make we save life. Abeg, anywhere wey you waka go, say you wan make your hair, you wan barb your hair, by yourself, carry your hair go house, go burn am. If you no fit burn am, if e small, carry am put inside pit. Dem dey throw am inside pit. Abeg, make una. Be like bicycle o, my people o, wahala. I say wahala dey. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about one girl wey cry out say she go salon make she go do her hair. Na she come see wetin she no expect for there o, my people. She come see wetin she no expect for there. He say so as he reach the salon, he wan do him hair. He come find out something. She come find out say one man dey bring money, dey give the person wey wan go do him hair for him hand. She come see something like hair for their hand, my people. Una wey dey go salon go dey do hair, na because of una now dey do this video. Make una dey careful. Make una dey careful. If una hear wetin this girl talk, e go shockalize una, like, seriously. Make una listen, my darling people. Wonder shall never end. Nothing wey we no go see for this our country again. Abeg, if you come across this video, try abeg make una share am, because this thing wey I see this morning, e fear me well well, e shock me, e shake my mind well well. I go salon this morning make I go make my hair. I just dey enter there, I come notice say one big man dey there. The woman there, leather, hair dey inside leather. Una dey hear? So as dem see me, dem no come continue the conversation. She just carry the bag, give the leather of hair, give the man. The man come carry bunch of money. If you see this money wey I dey tell you, carry give the woman. So after, I come sit down, I come like wan tell the woman say, "Ah, see wetin you go do for me o." Na one spirit tell me say, "Ah, why you no go ask this woman this way?" Na I tell am say, "Madam, na hair una dey sell na?" Na she say no, the man dey burn hair, say dem dey burn hair. Say abeg, make I just forget the matter. Na I say burn hair, madam. Wonder shall never end. My brother, my sister, why this thing I carry am come social media this morning? Na for me, you wey dey watch this video, make we save life, make we save ourselves from problem, from all these ritualists, nothing wey we no go see. Now, Yahoo boys, no be them again, no be them dey kill, dey carry spare parts, no be them dey handle runs girls again, street girls again. Now, na hair dem wan use get us. If you be man, you be woman, abeg, you go make your hair or you go barb your hair, abeg, jejely bend down, keep pride aside, abeg, pack your hair by yourself, make you burn your hair. This thing fear me this morning, e fear me. I tell you say the kind shock wey dey my mind up till now. I say I wan make trouble with this woman, but the man don already go. Abeg, make una share this video, make we save life. Abeg, anywhere wey you waka go, say you wan make your hair, you wan barb your hair, by yourself, carry your hair go house, go burn am. If you no fit burn am, if e small, carry am put inside pit. Dem dey throw am inside pit. Abeg, make una save life by sharing this video. Make una save life by sharing this video. Abeg, tell your brother, tell your sister. I no know who and who need to know about this video, but abeg, make una dey very careful. Una dey hear? E say make una dey very careful for saloon wey una wan dey go, go dey do hair. Everything na dey take dey look for money for Nigeria o. Everything. Na hair now, people hair now. Na dey come dey sell now o, people hair. Nothing wey, if poverty just do them small, they go dey look for one bad thing wey they wan do, my people. They go dey look for one bad thing wey they wan do. Make una dey careful, like, seriously, make una dey careful. You understand? Wetin this lady dey talk now no be lie, eh? No be lie. Make una dey careful, abeg. Nothing wey Africa people no go use take find money. Nothing. Eh? Na hair now, my people. No be only body part dem dey use for ritual again. Dem dey use hair, dem dey use hair. E be like say I go barb my own now sef. Which one even dey safe? Even dey barb himself. But anyhow, anyhow, abeg, make na by una sef dey burn una hair. Save life by sharing this video. Make una save life by sharing this video. Because this year, na wetin me, my eye no see, my ear E say make una save life, make una share this video so that make people see am. Because if you no share am, nobody go see am o. Only you one go be the person wey go see am. So share the video. E go still do you good. E no go remove anything for your body. You understand? That hand wey you want to share am, e no go remove anything for your body. Make we dey share video so that other people go still dey see am. Don't be stingy with it, please. Share the video. Let the video go viral. Let people see the video. You understand? Ehen. No hear, I no read for internet. Na wetin me I wan dey talk this year. Make una share life o. Make una share am o. I think una hear wetin she talk. She say make una share am. Make the whole world see am. Make we know wetin dey happen for inside Abule. Ehen. So my darling, I'll put the video now, make una see am, so that make una still help me still share the video. Thank you, my darling people. Please help me to share it and subscribe if you never subscribe. Smash the notification bell. That notification bell, na go dey notify you anytime when I put video for here. Thank you so much for coming around again, and God bless you. Wonder shall never end. Nothing wey we no go see for this our country again. Abeg, if you come across this video, try abeg make una share am, because this thing wey I see this morning, e fear me well well, e shock me, e shake my mind well well. I go saloon this morning, make I go make my hair. I just dey enter there, I come notice say one big man dey there. The woman there, leather, hair dey inside leather, inside leather. So as dem see me, dem no come continue the conversation. She just carry the bag, give the leather of hair, give the man. The man come carry bunch of money. If you see this money wey I dey tell you, carry give the woman. So after, I come sit down, I come like wan tell the woman say, "Ah, see wetin you go do for me o." Na one spirit tell me say, "Ah, why you no go ask this woman this way?" Na tell am say, "Madam, na hair una dey sell na." Na she say no, the man dey burn hair, say dem dey burn hair. Say abeg, make I just forget the matter. Na I say burn hair, madam. Wonder shall never end. My brother, my sister, why this thing I carry am come social media this morning? Na for me, you wey dey watch this video, make we save life, make we save ourselves from problem, from all these ritualists, nothing wey we no go see. Now, Yahoo boys, no be them again, no be them dey kill, dey carry spare parts, no be them dey handle runs girls again, street girls again. Now, na hair dem wan use get us. If you be man, you be woman, abeg, you go make your hair or you go barb your hair, abeg, jejely bend down, keep pride aside, abeg, pack your hair by yourself, make you burn your hair. This thing fear me this morning, e fear me. I tell you say the kind shock wey dey my mind up till now. I say I wan make trouble with this woman, but the man don already go. Abeg, make una share this video, make we save life. Abeg, anywhere wey you waka go, say you wan make your hair, you wan barb your hair, by yourself, carry your hair go house, go burn am. If you no fit burn am, if e small, carry am put inside pit. Dem dey throw am inside pit. Abeg, make una save life by sharing this video. Make una save life by sharing this video. Abeg, tell your brother, tell your sister. I no know who and who need to know about this video, but abeg, make una dey very careful. No be only body part dem dey use for ritual again. Dem dey use hair, dem dey use hair. E be like say I go barb my own now sef. Which one even dey safe? Even dey barb himself. But anyhow, anyhow, abeg, make na by una sef dey burn una hair. Save life by sharing this video. Make una save life by sharing this video. Because this year,